Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. HAC Chairman MLA Dipu Gangmeiwui tungli pheisā khayam zāhaowa kaji vigilance case haophokluishit khavai chizamihaira, awui IAS resignation khuisangmihai kasāla Garotna mamayāthura. Covid kazātli ngashar khavai Indian Medical Association na advisory mishokhaira. Ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao, Inguiru L Shimray ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. HAC Chairman Dipu Gangmeiwui IAS resignation kala Vigilance Integrity Certificate li Manipur High Court na makhamayā leihaoda MLA chiwui status li sāza kapai leihaira. Tamenglongwui CEO ADC sākasā Nungba MLA Dinganglung Dipu Gangmeina Indian Administrative Service wui eina resign kasā sorkarna mayāmihaira kasāna, kha chi mazatna khavai Manipur High Court wui Justice Muralidharan na tāmihaira. Chimang maningla Dipu Gangmeiwui tungli vigilance case leikasā, close sāhai kasā chila shommiluishitda investigate sālaga report misang khavai Garot china tuitak tāmihaira. Government service wui eina resign masāakha State Assembly elections masāpaithuda HC wui tuitak tāmikahai kakhalatva Dinganglung Dipu Gangmeiwui MLA status hilaga kachi maleithura. Ara maram chi State Governor kala Election Commission of India na ngahānkakāwui tungli leihaira. 2022 January, tharao kachāng sorkarna Dipu Gangmeiwui Manipur cadre IAS resignation khuisangmikahai chi mamayāmi khavai Alan Kameina writ petition thākasangna. Alan Kameina SB Vigilance li complaint thākasang athishurda, Dipu Gangmeina Tamenglong Autonomous District Council wui Chief Executive Officer sāda leilakha, ADC members kateili ngashiklaga yaruiwui fund lupā crore crore kada shichinrui kahai leiya da kahāngna. Complaint chili kahāng, 14th Finance Commission wui azingli Dipu Gangmeina work agencies makhangavāli project mikharek kala petition thākasanga complainant li mahāng kala awui khamayā mazangla awui amingla work agencies akha sāda sangrekhaira kasā leihaowa. Petitioner na Garotli kapo sāda SB Vigilance na preliminary inquiry kupngasak khavai Garotna chizamilu da poi. Chiwui vang vigilance clearance khami tharan writ petition chili ngasunra da Garotna interim order mihaira kasai, kha interim order leilala vigilance case pending maleimana da Vigilance Director na Vigilance Integrity Certificate 2021 kum mishok kahaina kala case close kasā chila SB Vigilance na complainant li mahāngthuwa jiya. HC na kahāng Director of Vigilance and Anti-Corruption na Integrity Certificate mikashok chi Dipu Gangmeiwui favour li kashok maningmana, kha awui tungli vigilance case pending maleimana da kashokmana, kala chithāda kashok chila ningmaong kapai leihaowa kaja Gangmeiwui tungli vigilance case registered sāhai kasā chila petitioner pawui kathei mazangla close sāmi kahaina jiya. Chithāda sāda sorkarna 2022 tharaoli order kashok chi khuishokhaira sāra kaja mazatnala leisāra da HC na hānga. HC na kahāng Manipur Lokayukta nala Gangmeiwui tungli complaint case khalei chi theimi kahaina. Dipu Gangmeina ADC CEO phungda leilakha ADC member bingli ngashikda lupā 18.02 crore kada shichinrui kahaina kajiwui maramli prima facie case sāda investigate sāranna da Manipur Lokayukta na tāhaira kasāna jiya. Manipur Lokayukta wui case pending leilala sorkarwui order kashok chi mangayimana da hāngsanga. Khamashung phāshok khavai vigilance inquiry sāphalungra kala chiwui vang vigilance case shunghaira kasā chi khuishokluishitda concerned authority na investigate sālaga report milu da Garotna chizamihaira. Kala Manipur Lokayukta wui pending case chi Vigilance and Anti-Corruption wuili marātāmara kha Manipur Lokayukta na khalatta pheikar khuiranu da Garot china hāngsanga. Okathuiwui ngalei kaikhali COVID-19 cases chungsangda khalei theikhuida Indian sorkarnala chekchinmei khavai state bingli chizami ngarok haira. Surveillance mathāmei khavai kala positive case samples chiho ngarokda aga yur kathar thikakhuiwui kankhana hānghaira. India Medical Association nala advisory shokda yaruina COVID khamkhavai kala makazā khavai sāran oktha sāphalungra kaji hi hāngluihaira. India wui hakmeikap kaji doctor bingwui longrei china yaruili ngashar khavai kathongda yarui shangli kazat tharan mask sangkhavai kala kashap eina tangda yarui kakazipli mazangkhavai hānghaira. Report athishurda USA, Japan, South Korea, France kala Brazil kathā ngaleiwui eina coronavirus cases kathar 5.37 lakhs thatkada kashok theikhuihaira. Chi thangkhawui alungli kashok changna. Kala India li shokda khalei case ngachaili China variant BF.7 la samphangphok haira jiya. IMA na sorkarlila kakathong sāda khangarān mathāmei khavai kasat haira. Emergency medicines, oxygen supply, kala ambulance services hikathā hi ngarānsang khavai hānghaira. Aruirui India li COVID kakazā mazakshi sangrang haoda yaruina nganukyik pamkhavai maleimana, kha angarat mazakshi khavai la naoda mangahākhui khararliva aruihon khangasharna phāmeiya da IMA na hānga. IMA na advisory khamili kahāng, kazāt zakkashi hi khamkhui khavai saikorana face mask kasang, lachāda social distancing kahai, tara sapon eina pāng khamazik maningakha sanitizers kasing, yarui kazipli kashap eina tangda makazang, international kharam kashap eina tangda makhavā, kakharur, kharok kaphak, khamakhā, wuk khangaru hikathā hi shokakha doctor li khangasan, kala COVID vaccination precautionary dose la kathākwui lungli khuikhavai hānghaira. Manipur wui Royal Writers na Ukhrul District wui Khayang khuli khalem eina medical camp rungmihaira. Camp chili ramnao 50 shikha china medical treatment samphangkhuihaira. Camp chili doctors matina yangmiya, treatment eina ngasoda ari arai khalem einala mihaira. Khayangwui china Manipur Royal Writers wui medical camp khalem magada khamatei ngasāya. Khayang khawui Assistant Pastor Shang Shimreina kha chili kasā khavā tarākha khalei maram hāngda, kha chili chiwui health sector mamathālākla leiya, kala apam chili mei electricity la maleimada ramnaobingna solar power li chihānlaga okthuiya da hānga. Tangkhul Katamnao Saklongwui team na makhokmida Myanmar Somra Layum khali Literary and Cultural Exchange angarān angayei rungmihaira. Program chi TKS na Tangkhul Naga Literary and Cultural Committee Myanmar li ngashikda achahon tarik 21 thang rungkhamina. Kazip chili Myanmar Somra region wui khawung 13 wui mibing vāzanga, tharina ngateida leilala khokha yangkha kasā chitheida mashit khamano, mathāmei khavai khuirā khavai ningrin, kala Tangkhul ngashan ringung khangasakla khamayon hili rinlaga angarān angayei chi makhok khamina jiya. Angarān angayei makhok khami chi TKS team na mi chishat zangda kazip chili vākhangarum yaruina khongkhaila ngarumkhuiya. Christmas phanit tam sāda leikashi zak sāda TKS team china kazip chili vākazang ramnaobingli kankhana otyur, sugar, machi, detergents kala toiletries yaomihaira da TKS wui secretary Yuimi Vashumna pao mishoka. Khopumli bus kala shat kashokli thisang kahai chikowui angun cremate sāhaira. Imphal East District Yairibok Top Chingtha Leikhaili khalei Thambalnu Higher Secondary School wui katamnaobing study tour kazat bus achon thang accident shokda chiwui eina katamnao shini kala chishutme khani da mawon sākahaina. Athumwui kathingun autopsy JNIMS li sālaga cremate sāhaira. Kala shat chili sākazi thumrā Raj Medicity li ngahānda lei, tharukna ICU li leida lei jiya. India wui President Droupadi Murmu, Prime Minister Narendra Modi, Manipur Governor L.A. Ganesan, Chief Minister N. Biren Singh na otshot chiwui kakhanang phongshokda condolences mihaira. State sorkarna mawon sākahaibing chili ex gratia lupā lakh 5, kala sakda sāzakahaibingli lupā lakh 2 mira, teomeikha sākazibingli lupā thing 500 mira da hānghaira. Athum saikorawui khangahā medical expense la sorkarna phungmira jihaira. Prime Minister's National Relief Fund einala mawon sākahaibing chili ex gratia lakh 200 kala sāzi kahaibingli lupā thing 500 mira da hānghaira. Zillai Vaiphei Students Association, General Headquarter, All Tribal Students Union Manipur, ATSUM, Socialist Student Union of Manipur, SSUM, All Manipur Christian Organization, AMCO, Majha Leima athumnala khupum kala shatwui kakhanang phongshokda mawon sākahaibing chili condolence mingarok haira. Bus accident katā chi Longsai Part 3, Dupungbam, Old Cachar Road, Noney District li kashokna. Sāzida arishangli ngahānda khaleibingli Governor L.A. Ganesan na vāngahān haira. Sāzi kahai kaikha Regional Institute of Medical Sciences, kaikhana Raj Medicity Imphal li ngahānda khaleina. Governor na sāzi kahaibingli thakda phāhaoranu kaji hāngda athum kachungkacha danger wui eina shokhaira jiya. Governor na arishangwui mibingli mathālāk eina ngahāmi khavaila hānghaira. Hospital na kahāng, ngahāda khaleibing chili stable eina leisirda lei. Raj Medicity na kahāng, achonthang sāzi kahai 32 khuikharāwui ngachaili ngayā khani kānthui kahaina. Latluida ajawui khamataiya paobing. HAC Chairman MLA Dipu Gangmei wui tungli pheisā khayam zāhaowa kaji vigilance case haophokluishit khavai chizami haira, awui IAS resignation khuisangmihai kasāla Garotna mamayāthura. Covid kazātli ngashar khavai Indian Medical Association na advisory mishok haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāseranu.